kɛn dec ni te jiɛn tɔ̱ kä raŋ, dec ni ja̱a̱ni tɔ̱tɔ̱. Ɛnɔ, kɛn ca lat ɣöö cikɛ jiɛn ni panɛ kɛ thiaŋ. Jiɛn kɛn kɛ wäär, lo jäl kɛn kɛ wäär. Okay, min bia kulɛ ŋa̱c, ala jiec ni ja̱a̱ni cikɛ dual. Ci kɛn mëë lual i̱ dani ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn tämɛ. Ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö dee kɛn naŋ. Ba tëëkɛ ti ca kä jur kɛ kɛ ca kä moc kɛ yio̱o̱ri ŋuan ca yio̱o̱kiɛn ca kɛ rep. Kɛ ɣöö ca yio̱o̱kiɛn rep a jɛn mi jiɛn kɛn kɛ jɛ. But min ti thi̱n mi bia kulɛ ŋa̱c ala kɛn kuel kä rɔ, thil ram bi cop. Ci kɛn bi cop. Kuel kä rɔ̱diɛn ci kɛn ɛ nhɔk. Ni dee ni ti ni te te kä mi cɔal gal a ciɛl ni. Dee ni ja̱a̱n ti ti. Kuel kä rɔ̱diɛn ɛn tämɛ. Ni ciaŋ kuel kä rɔ̱diɛn. But ciak ka lat kɛ. Alo cikɛ keri kɛ nɔ tam cien tam dee ni lɛ li̱w kɛ jɛ. Ɛ tam dɔ̱ŋ dee raan dee lɛt dee dhɔriɛn dee lat ikä. Ci tam dee li̱w nɛn kɛ jɛ kɛ kui̱ ɣöö i̱ bi Kiir Mayardit bɛ la kuäär kɛnɛ Bol Mel. Ɛnɔ. Ala ja̱ŋ pa̱ny kɛn kɛn kɔn in ci kɛn ŋa̱t a lo̱k ɛ tɛ, cikɛ Kiir Mayardit lo̱k ɛ tɛ. Kɛ li̱w kɛ, Kiir Mayardit cäŋ a duɔth, thilɛ ram li̱w dhɔriɛn, thilɛ ram mi na̱kɛ. Kulɛ yuth ni gaat ja̱a̱n in kɔ̱kiɛn. Cɛ gaat kɔn tin te Bor, gaat ja̱a̱n in kɔn tin te kä Upper Nile. Ɛnɔ. Kɛn gaat ja̱a̱n tin kɔ̱kiɛn kɔn tin guicɛ ti wi̱i̱ ca̱rɛ, kɛn nɛy ti kɔn in yuth ɛ. Ɛ nyɔk yuth ɛ tɛɛt. Yuth ɛ tɛɛt ɛlɔ̱ŋ, especially kɛ jɛn ko̱r mɛ tämɛ tuɔɔk kä Greater Upper Nile ni, li̱w ni tɛɛt ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ tɛɛt ni wä thuɔ̱k ni kɛ mi cɔal i̱ Agwelek force. They have no idea what is going on. Kɛ kɛ, ɛn wä thuɔ̱k ni kɛ. One day bi kɛn kulɛ realize ɛn wä na̱k kɛ ni kɛ. Jɛn ɛn da̱a̱n bi kulɛ tuɔɔk kɛ kɛ. Kɛ wä cäŋ ɛn da̱a̱n wee wä tuɔɔk ɛn wä ci nɛmbɛr in cɛ kuɛ. Ba ɛn min cikɛ thil luɔt already. Mi cɔal i̱ kɛ i̱ Johnson Olony Aguath bɛ cu thil luɔt. Bɛ cu thil power. Ba useless ni jɛn.